Amen. Ewafika uJesu wangikhulula ezonweni. Amen. Owafika uJesu wangikhulula ezonweni. Haleluya, haleluya, haleluya. Sithi haleluya, haleluya, haleluya. Wafika uJesu wangikhulula ezonweni. Wafika uJesu wangikhulula ezonweni. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sithi haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, wafika uJesu wasikhulula ezonweni. Oh, wafika uJesu wasikhulula ezonweni. Sithi haleluya, haleluya, haleluya. Sithi haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Thokoza, thokoza, uJesu sekafikile. Thokoza, thokoza kakhulu, uJesu sekakhona. Sekazothola bakhe. Sekazothola bakhe. Sekazosiza bakhe. Sekazokhulula bakhe. Ngoba lapho niboshwe khona uyedwa okwazi ukukhulula, uyedwa okwazi ukusindisa. Lo wafa yedwa emnqamlezweni kwaba kanye, akancediswanga amadlozi, akancediswanga abadala, akancediswanga abomkhulu, kodwa umele icala lakho nami. Ufele mina kwezami izono, wafela nawe kwezakho izono. Sokhuluma nefebe namhlanje. Ngangisifebe nami, ngangithanda amadoda nami, ngangilala nami, ngihamba namadoda ashadile. Ngizokhuluma nawe sifebe esikhulu, nami ngangisifebe esikhulu. Angisasithuki, sizokutshela amaqiniso. Yakhulula le ndoda, indoda yaseCalvary iyakhulula, iyakhulula. Mawukwazi ukukhulula mina, ngingakhulula nawe. Ngangithanda utshwala nami, isimeremere bengisibamba ngisithi, i-bedrums ngangiyibamba ngithi, i-JNP ngangiyibamba, insango ngangiyithanda. Sokhululwa nawe namhlanje, sokhululwa namhlanje. Fikile izulu namhlanje, lifikele wena oyisehluleki, akahluleki lesihamba naye. Usibambile namhlanje, siyakwazi ukukhuluma, sikhulume singabi namahloni ukuthi sibuye nathi ama-dustbin. Ngibuye sorishi nami, lesorishi ohleli kuyo yobufebe ungaphuma, lesorishi ohleli kuyo yamanga ungaphuma. Uyathethelela izono, akakubaleli izono zakho ukuthi ziningi, akakubaleli ukuthi sengikhathele wuwe. Wena okhatheleyo nawe osindwayo, kubizwa wena namhlanje. Wena oxakekile ongazi ukuthi uphuma kanjani esonweni, kuyaphumeka, kuyahlaleka enkosini, kuyahlaleka enkosini. Uyakwazi ukuhlala uvuthe uba amalangabi, ushisa isihogo, kushake esihogweni, uphile ngobungcwele. Ubungcwele buyaphileka, awukwazi ukuphila double, awukwazi ukuphileliswe uphilela uNkulunkulu futhi, awukwazi ukukhonza uSathane uzokhonza uJesu futhi. Ukhonza yena yedwa, ngoba uye yedwa onokubongwa osifele sonke. Akakhethanga ukuthi ufele abafazi kuphela, akakhethanga ukuthi ufele amadoda kuphela, akakhethanga ukuthi ufele abantwana kuphela, ufele bonke abantu, whether uyikhaladi, whether uyi-India, whether umlungu, whether umSuthu njengami, ufele nawe, ufele nawe. Sasifikile isikhathi, yiso lesi sikhathi. He has given us this day for us to rejoice and be glad in Him. Be glad in His presence. We are going to fill this place with the power of God. Mabakhululeke bonke ababoshiwe. Mabakhululeke bonke abadakwayo. Mabakhululeke bonke abafebayo. Mabakhululeke bonke abathakathayo. Mabakhululeke bonke abasaba isikolo. Haleluya. Mabakhululeke bonke abakhipha isisu. Mabakhulule emandleni obumnyama. Mabakhulule. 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 Otokoloshe mabakhulule. Thokoza. Khululeka. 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 Khulula indoda. Khona le ndoda ekwazi ukuchitha amandla wesihogo nawabambile, ayakwazi ukudilika, ayakwazi ukudilika, aphume kuwe. Ubufebe buyakwazi ukufa. Jesus, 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 Jesus. Take over, take over, take over. Bakhulule, bakhulule, bakhulule. Igazi likaJesu elikwazi ukukhulula. Igazi likaJesu elikwazi ukukhulula. Liyasindisa. Zifihle phansi kwegazi. Zifihle phansi kwegazi. Esichithamsi yakwazi ukukhululeka. Yakwazi ukukhululeka. Ufuna amadoda ashadile kuphela. Udla iy'mali zabantwana. Udla iy'mali zabafileyo. Hey! Hell is real. Hell is real. Hell is real. Satan is not your father. Akusubaba wakho Satan. Akusubaba wakho Satan. Silethe uJesu wakufela. That is your real father. That is your true father. That is a loving father. Come to Jesus. Beka umlomo wami, mntasekhaya. Phuma etshwaleni. Ngangithanda sonke le spirit. Phuzeka yi-one ibhiya. Sangiyizwe ukuthi yaphi. Ngahlala ensangweni. Bese bathi ensangweni sekuphelile ngawe. Kapheli ngawe. Kapheli ngawe. Khona indoda yento engahluleki. Khona indoda eyanqoba ukufa. Khona indoda eyathwala isiphambano. Yafika lapha eKalvari. Yayofela thina sonke. Ikhona indoda enqoba ukufa. Lokho kufa hamba nako uzophilisa. HIV uyaphilisa. So lalela nalamadoda ukhathele. So ukhathele ukuhlala ama-dustbin. Khona indoda ezophilisa. Khona indoda engahluleki. Khona indoda engakhathali. Abazali bakho sebakhathele. Khona inkosi engakhathali. Ikhona inkosi embethe amandla njengengubo. Ezele wena uzokuthwala. Yabathwala abantu. Sonke singabakhe. Nawe wafelwa. Come to Jesus. Vulekile lesi sikhathi. Mhlawumbe ithuba lakho lokugcina namhlanje. Ngangiyi-groovist. Ngangiyi-groovist. Accidents engazithola. Yangibamba leya ndoda. He saved me. You might die tonight. You might die tonight. You might die in the afternoon. Ujahele ukuyophuza utshwala. Ujahele ukuyoshaya ipelaza. Eh? Ushaya ufuna ukuyoshaya i-get down. You will die. Come to Jesus. Come to Jesus. The Lord is warning you. The Lord has given the last warning. Uma ungaphenduki, hell is your home. Hell is your eternal home. Isihogo siyaphila. Le mpethu esizisusayo ema-dustbin, kuney'mpethu ezinkulu okudlula lezo. Uzodliwa impethu, mntanami. Kuleso sibeletho leso kuzohlala impethu, zibuse imini nobusuku, zibuse ingunaphakade. Yiza kuJesu, yiza kuJesu azokhulula, yiza kuJesu azokhulula. Lawo maketanga akufasile mawakhulule ngegama likaJesu. Ziyakwazi ukuwiswa zonke izibopho zobumnyama.